Herzlich willkommen, liebe YouTube-Zuschauer, zu meinem nächsten Let's Play für Dark Souls 3. Ah ja, Sound scheint auch zu gehen. Ich hör was. Genau. Also, da sind wir das letzte Mal stehen geblieben. Da hab ich noch kurz vor Schluss dieses Bonfire hier gefunden. Und jetzt zuerst mal wieder reinkommen. Am besten mit ein, zwei leichten Gegnern, ohne zu sterben, wäre halt cool. Ah, okay, ich glaub, da war ich beim letzten Mal irgendwie so eine Abkürzung gegangen. Ah, fängt schon wieder gut an. Also dieser Gang, ne, der ist zum Kämpfen eher ungünstig, weil er dann gegen die Wand schlägt. Das hatte ich eh schon ein, zweimal, dass er so ganz clever gegen die Wand geschlagen hat und nicht dahin, wo er eigentlich hinschlagen sollte. Learn some pyromancies from this old man? Ja, gern. Most wise. Kann sehr gut mit Brandbomben umgehen. Es ist wieder so, es ist so grottenschlecht, ey. Die zwei Helden da. Nein, schon wieder die Scheiße. Ja, weil bis der schmeißt, ey. Auch mein Vergnügen. Ah, der geht jetzt auch in meinen Unterschlupf, oder was? Und da kann ich mir dann gegebenenfalls irgendwie Sachen bei dem kaufen, oder was? Wahrscheinlich. Find ich aber jetzt wieder so eine Sache, ne? Ich rette den quasi aus dem Käfig und als Dank soll ich ihm Geld bezahlen, dass er mir was beibringt. Also im Film wär's jetzt kostenlos. Oh shit, jetzt bin ich wieder am Anfang. Oh shit. An den hab ich ja fast nicht mehr gedacht. Das ist scheiße, das. Zwei Schläge und dann haben die so wenig Energie, dass es so aussieht, als hätte man quasi den besiegt. Und dann merkt man, ah fuck, da ist noch 1 Millimeter stehen geblieben, aber der dritte Schwerthieb, der braucht eine halbe Stunde, bis er den ausführt. Und dann bekommt man fast einen Treffer ab. Wenn man so in de Kämpf einfach, oh shit, e bissje ruhig bleibt und dann und net so hektisch wird und so, dann ist es eigentlich an viele Stelle machbar und man muss net dumm sterbe. Alter. Was soll ich denn do mache? Und das für 40 Seele, ey. Hallo, geht's noch? Halb tot für 40 Seele, ey. Tür verschlossen. Was wird immer? Ja, ist mir klar. Brandbömbche. Sehr gut, do bin ich Meister drin. Mit dene kann ich umgehe wie mit nix anderem. Es ist wieder so. Es ist so grottenschlecht, ey. Die zwei Helden da. Nein, schon wieder die Scheiße. Ja, weil bis der schmeißt, ey. Es ist einfach geil, wenn man nur zwei Schläg für die braucht. Noch geiler wär's natürlich, wenn man nur einer brauche würd, aber mir wolle jetzt net übermütig werre. Und vor allem ist es immer gut, wenn man die trifft. Ach shit, ey, mit zu viel gedrückt. Ach, jo, natürlich. Nein, das ist Sackgass. Shit. Na, nein. Könnt ihr euch noch dran erinnern, als ich gesagt hab, so schwer is se ja gar net zu besiegen? Ja, do war er wieder. So dumm wie er is, gege die Wand schla. Na. Och, komm. So kann ma halt ach nie uff 20.000 Seele komme. Die Seele muss ich mir jetzt awwer nochmol hole, ne? Das is euch jo hoffentlich klar. So, renne mer einfach durch. Oh. An die zwee hab ich ach nimmi gedacht. So, wo kam der jetzt her? Alter, bin jetzt net amused, dass ich hier null Flakons hab un hier owwe irgendwie mei Seele wieder kriege will. Ach, der bleibt ach an jedem Scheiß hänge, ey. Ach, das war das hier, ja. Schön. Ach, un mit de Gollum-Armee. Ajo. Hab gedacht, in der Eck wär ach ener gewest. Was geht denn do ab? Alter, das hab ich noch nie gesehen. Ja, ja. Das sin einfach so viel uff eemol, ey. Ich würd das einfach eemol gern packe. So. Hier, komm. Auf geht's, Mistgabelmann. Ja, natürlich. Halb in de Mauer drin. Durch die Bretter durch. Das is gar kee Thema. Awwer ich bin net in der Lage, e kleiner Vorsprung hochzuspringe. Un widder so dumm un schlag gege Stein. Un der anner tut mitte durch e Brück durchschlage mit seiner komischer Mistgabel. Das Spiel is schon so e bissje merkwürdig. Oh. Ach. Shit. Ja, Blutverlust. Mach Sache. Alter, jetzt komme do fünf uff eemol, ey. Wow, do wär ich fast runnergefall. Ja, also quasi so. So, Leute, jetzt wird hier einmal durchgerannt. Als hätt der mich jetzt wirklich noch erwischt, ey. Ich will die Nachricht, glaub ich, gar net lese. Ach, von drei Seite, ey, wie so gestört, ey. Ja, ich mein, hopp, was willst du mache? Was geht denn jetzt ab, ey? Ach, ich freu mich mehr so Rückspiegel, die Schultere packe, damit ich sehe, ob von hinten jemand kommt oder net. Alter. Ach komm, ey. Wie soll man da durchkommen? Das riecht wieder so no Endgegner, ne? Nee, nee. Dodle. Boss-Time, oder? Leute, Leute, ich hab hier wirklich keine Lust drauf. Aber ich seh's so kommen, dass es nicht zu verhindern ist. Erst vielleicht mal die Lakaien ein wenig, ja, weggelockt. Okay, bis jetzt hab ich das noch net so ganz verstanden. Was kann ich wo hauen? Ah, okay. Ich spring da mal ein wenig an den Anfang zurück. Da bin ich schneller an den Seelen wieder dran. Ah, wahrscheinlich muss ma aber doch hier die Eier hier. Boah, den hab ich noch net so gerafft, den Gegner hier. Den hab ich echt noch net so durchschaut. Also ich geh davon aus, dass ich die komischen Eier da treffen muss. Da wär's jetzt natürlich wieder geil, wenn ma wisst, wie ma mit dem Pfeil und Bogen umgeht. Was versteckt der jetzt hier? Oder was? Komm, schlag doch an die... Was? Was is denn jetzt los? Ja. Die sind viel zu hoch. Der trifft die doch gar net. Wie soll denn das gehen? Wär schon geil, wenn ich den noch packe würd heut. Wär schon richtig geil. Also wenn ich die Eier da abschlag und dann verliert er viel Energie, aber dann geht er leider auch in die nächste Phase. Ich bin halt quasi tot, ne? Und ich find hier keine Eier mehr. Ja, ja, ja. Aber wo muss ich jetzt als nächstes hauen? Wo muss ich als nächstes? Getrocknete Fäkalien feucht im Inneren. Ja. Ist klar. Getrocknete Fäkalien sind im Inneren feucht. Kommt halt drauf an, wie lang die trocken sind, ne? Aber komm, so schlecht war's jetzt net. Der hat noch ein Drittel ungefähr Energie gehabt. Jetzt müsst ich halt nur noch rausfinden, wo die nächsten Eier gehangen haben zum Draufschlagen. Nix Puff außer Zahnbelag, ey. Aber Reichweite wie keine Ahnung. Nein! Wo, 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 wo? Hier is noch einer. Nein! Fuck. Komm, wo war das? Do war doch ewe irgendwo die zwei noch. Do war se. Shit. Ach, fuck, ey. Komm, renn zu dem. Ach, das war nix. Ich muss die vorher, muss ich die Lakaie wegmache, dass ich den Boss. Sonst stehe die einfach die ganze Zeit im Weg rum. Irgendwie hab ich das Gefühl, als wär do irgendwas net getriggert wor, weil der misst normalerweise schon längst in der zweite Phase sin. Ach, fuck, ey. Man sieht halt net, wann greift er an, wo greift er an, man sieht nix. Mir müsse den einfach an der Eier packe. Do gibt's nix. So, ab. Die Eier müssen ab. Jawohl. Noch zwei Eier weg. Schlabbertrank und dann Eier ab. Nein! Wie gemein. Ach, fuck, ey. Ja, natürlich, der rollt einfach mal über dich drüber. Ach, fuck, ey. Der mit seinem scheiß Arm. Aber es wird mir net viel bringe, dass ich dort noch weggesprungen bin. Ah. Gut, das hat sich schnell erledigt. Ah. Wenn ich das richtig sehe, ist wieder irgendwas hier kaputt, weil die Dinger gehen net kaputt. So, wo is er? Wo kommt denn der jetzt her? Ah, okay. War wohl ein kleiner Fehler im Spiel. Aber ich nehm's mit. Die Frage ist, komm ich jetzt noch irgendwo 7000 Seelen her für diesen komischen Schlüssel? Ich will halt auch dieses scheiß 12.000 Seelen nicht verlieren. Fuck! Ja. So, Seelen hab ich. Der braucht aber auch immer ewig, bis er mal springt. Und bis er seine scheiß Schlabbertrank hat. Ach! Nein, ich hab auf Springe gedrückt. Warum reagiert der net? Der braucht einfach so lang, bis er springt. So aus dem Schlag. So aus dem Schlag springen. Das ist dann irgendwie Geschicklichkeit oder Geschwindigkeit oder sowas. Fuck! Warum springt der net? Warum schlagt der net? Ich versteh das net, ey. Jawohl. Gealterter Edelstein. Naja, es hat mir jetzt net so viel gebrungen, ne? Hatte ich mir jetzt deutlich mehr davon erhofft. Von daher wünsch ich euch jetzt noch einen schönen Sonntag und einen guten Start in die Woche. Und wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Ciao.